Bwsai rutugo choi choi Kwmajak Buma Bupha song biang thangka sajungma rutuk lajak Buma Bupha patimongo sawimanka Silasori block ni bising khopjak Suknasori ADC Blaze Mergo bon parao tongnai Jogendro Tripura ni Bwsai Sabita Tripura Bwkrajwk Buma Sabita Tripura no mian simi rutuk ma liya Buma Bupha song Sabita Tripura ni Buma Bupha song ni kok silchamung Bwsai Sabita Tripura no Bwsai tei Bwkrajwk Bwkra songrok satok pitok khlaio Sabita Tripura no tabu rutuk laibo maya Kwmajak Sabita Tripura biang thangka rutuk jak kok silchamunggo Bwkrajwk Bwkra Bwsai ni sakao kok silchamung Buma Bupha ni Sabita Tripura ni Bwsai ni mung Mohan Chaudhary Tripura BC Donjoy Nogor ADC Village Block Rishimuk Adi Block District Blenia South Tripura kebo nugu tongkhanga ke sahona ni babi bo koija Bwsai Kwmajak amang chibang chawi kawi tongjakha Buma Bupha song patimongo sawi manka miya phungni dam chukuni simi nokni kamawo thangmani saringni dam buri tamani jorose burini Buma Bupha song shahar jago sarigo thangi koklam sana hane thangmani kaham khlai kokse ma salaya saka sobidani Bupha Buma saka thangka hangkono Bwkrajwk Bwkra bai natukda khana phai ni sajaka yang Bwsai Kwmajak rutuk lajak Buma Bupha song kathang panang thang kathi panang angthak an Bwsai ni makhang nunga nangnai rutuk jak Buma Bupha song patimano tui thanao ba haino shahar jak saka sobidani Buma Bupha song khanedi tamsaka chinima piliwo lai miya je gothana halan sagar miya ni je gothana pili do noita somiya bor nungna khopo lai khai to ha bo jono phun khai to ha chaita somiyo noni siang buruk ani basa thani tha noni basa tha ani hamchu tha ani sungo do ala himba ha bor to buspuya bele noita somiyo jida khmani halai chini jolaibariot akho halai pura jolaibari Silasori guraka pasuro gari mana alai supaya lamba supaya bele noita somiyo akoi thanjak noni siang buruk thanjak ani ko himba ha ta ko mo tabo buruk supaya chaita baja chaita halai to chini siang ni gari motamuti phaisu himana agatola ni ongthok o jolaibari ni ongthok Silasori jora himana lai angba ta ko bo ta singa ti phun khaya ha bo ba somai kulomiya pho ai ba ta somai kulomiya anok sai jang to bepu gari rutu ha bepu noni sang phaya to phang gari rutu to irani 4:30 baje ha 4:30 baje te gari be than tai sero ai bai 6:30 baje ha suiba thangai sero ang thang songmal je bai ja ar kono asu se kok samasaya noni basa thanjak ni nubu thanjak na aro phai ira ki sapai ko gojo sapai ai ba ha ani basa jodi sir ani nu thanjak halai halang tani gari bara gor khoros khai tani ira noni de nai phijani lai ani ha ai ba nok so samai nok ar ira aki natok sajin ta phaidi noni nubu ni basa suyai na aro ira phai ar bejar khai pai miya niji minutu miya miya phurungni noita somaya khumani pho Bwkrajwk samani halai sarini chaita somai chana phun khayo sarin chaita somai phun khai mani barai khayo yongha barai sukha ani mani kono konai to korong jia ni chagai aku thangani chago halai ang bonnai thamani boni nu thangai ang jai khai sumbalai bonuni buru hino ni nu buru thangai ar boiro phai nang buru je phayo ani hino halang ba nu buru thangjiya anu buru thanjakhlai ang tani bagai ni nu phaijanai lai ani nu buru thanjakhlai ang khumkhum tongjanai bele ang hotsar khibi ang tani nu phaitela anu buru thangjiya ang jerkalai pho saimbo ta mana an nu basa thangjiya ne ang saha samanje bok ar cha ano wiro natok khaindi phai ai khaindi phai ne bokhyoni bihi bai bok bari bar kok sago bai busu halai mobile bai kol khaye bone parani buru no ri lakhoi parani buru kuthum chukha ang kok sose masaya ninu sudu ani basana ninu thanja nini basa ninu thanja hi anu suda khi hina ala bini bagai tabo ani basana ang ko thipo manan nango kathang po manan nango noborok tamak khaini khaidi ani basana khanab sane ani de kisa jerbo to wahini ko sani kaidi nini basani bumu halai tabo bojago basani bumu halai Sabita bojago sala lajakbo ngo maruk para ramlai samrini bumu halai Mohan Chaudhary Bakaran Buma halai Jonodon Tripura Bwkrajwk Buma halai Desrani
नक्सिया ता थाङै पुलिसनो जानाय जागदै मियागा मिया हरो थामानि जानायै आनि बासानि तौनोट लाइन थांजाक सामरिनि बमु सुइट लांजाक आनि मबाइल नाम्बार सुइट लांजाक आनि माफानि बमु जालानि बमु सुइट लाइन थांजाक आलाय बहिनो जों जाजाखे नायानो नबोसां खुसखबा लायनाय दि माननाय ब्रुथानिलाय आयतफो ननि साराव गाम हया थांजाबो थांजा थांजा साखदि यांबो मा साखनाय आखि साव आत मियानि आखो मानि मिया सासा साका तिनि बसवा तबानि बासाना खबर खरै खाराब सनाय आनि बासाना सा आनि देरदि बा इदि Kuti kong thơ cắt thang một cho nó mặc không phớt sẽ phun lăng rồi 아니 바사너 nó tối phố para thơ nó còn là dễ thằng thơ san lại phớt thằng thơ cho nên anh bắt sang cho cắt thang một 아 또 미야리 콜리 마이차지야 저는 이리부스까 bữa mặc không sẽ phun nữa 아니 바사나 카야 마이부세야 ननि पारा हले बोपारा sini para halai sukuna suri merah ko bono para ननि नासामरिनि जागा हलाय रामलाइबारी रामलाइबारी मारुकपारा अच्छा Swrangchati mari kicing khapani khachuk sung chengi tongo terni mol norok chho teno koinai o terni molo khasrangi tongnani bagi o molo khapang srangi kharumam chawo tei kurungdi hukumu pandawo kurungnani bagi norok chho teno koinai khorang musical band bai kurungdi taklai ning o bisiwo belai khanatok resap mung tei musamung bai subjak norok chho teno hambai Bwkra nini khnai Bwkra nini khnai khnai koirom chosma thu tere khnai koirom chosma thu tere yalti mchang sukha nai thok sukha hambai jotono kulumka taklai o bisiwo ama osamotai hai ka lokhi puja hai ka kali puja wo ebo jodi singno program nang tok hakai senior khorang musical band by krindi jotono na hambai klumka Hello everyone, ang Anamika Riyang. Mno chumbai krong lai sukhe biskang ni Durga Puja, Kali Puja, Tripo Tringo, khorang musical board band rong krong lai mayo khaksang ha. Oh no hamjang mani bekereng bising reke we rangsang ni takuk tei buhuk song taklai osamutai hojagiri tai dipaboli wo seng salbrum nok nukhungni tei samung pailaya waisu tongthona bonango norok waisu srapsani bagai tongthona musung khangke khorang musical band bai gedaldi hingke norok bai seng malai mannai belai kana hambai Kolongka baskango kathar osari batai phaitogo amane bagai norok sini orchestra rok naijani musungka hangklai sini arok kathal rasamlai kurung mosanai kurung tamlai kurung phaitogo sini Saraswati osani batai haina tayai sini cultural sini music khorang musical band kaham kathal naija musungka kai norok festival tiring osani batai nini Saraswati nini Lokhi Puja joto jagono nai manai kaham samle kereng phaidi joto makurung sakurung nai okra chakra chere khanai joto nai manai phaidi tang sanarno rasam ursab khra besenai nang khana nonole belai nang sukha nono male khapang serangkha hey nang khana nonole belai nang sukha nono male khapang serangkha mokoli nai thok bakhani tong thok nang mai malai ke asus tong thok kisi kono phaidi galao sakur hoi thang phano bakhale hoya khanai phuri thang phano hamjang ma paya khanai phuri thang phano hamjang ma paya Saraswati Lokhi haino nungma bo paya khorang Hi, hello. Jeng khorang musical band jeng phainai buskangni terogo noroni bagi jeng reading laijak hanthon laijak khaklayo norok bai dakno malai nei jini screeno norok nugi manana number ro arrogo pokut bai gerni jeng bai malai ni bagi sai thangnai bisini haino jeng daklaibo noroni bagi kaham sapnai ro no tim phaijak Masanani tongthoknani norok baksa kedalnani norok baksa halok manjunani bagi jeng taklaibo phamthanlaijak hambai
Hello bayrok bahai dong bai ang non takhuk manik de Buma jodon ani khulnya faro tabuk to special Diwali festival buskango phaitonga abagi norok jotona happy Diwali advance ya faro gabayrok norok ano yarung musical band of nugui tongo tang aro rchabu tongo tai taklai bo chapnai abono karibo ang taklai tekase band of ang chapnai abongkha khorang musical band taklai Diwali bo norno tongthona bagai norai baksa tongthona bagai phaitongo noni amchai kamiroko hengkai bayrok asuna ang sana thango taklai Diwali special ang yarung te khorang or duita band baina ang taklai chapnai